Föstudagsþátturinn heldur áfram og við ætlum að vinda okkur yfir í menningarmálin og bókmenntamálin því hingað til mín eru komin hjónin, leikhúsfólkið og rithöfundirnir Björk Jakobsdóttir og Gunnar Helgason verið hjartanlega velkomin í föstudagsþáttir. Þakka þér fyrir, þakka þér fyrir. Og til hamingju með þessar nýju bækur, Hetja Ekki. Og barnaræningin. Já, takk fyrir það. Þið stimplið ykkur svo sannarlega inn í jólabókaflóðið í ár og þú í fyrsta skipti. Já, ég svolítið að teika meðsölu höfundin. Bara neinikunni minn nú verður konan að koma með þannig að Já, það ekki bara flott að hafa eitthvað fyrir hjónin að gera saman að standa í þessum, þessari vertíð Þetta er vertíð og svolítið fyndið að vera komin í smá keppni við eiginmanninn Já En ég veit alveg, veist, ég geri mig grein fyrir því að ég svolítið að keppa við atvinnumann Já, það bara, þetta að kvöta Erum við að keppa? Taktu nú músagrímuna niður, það eru alveg tveir metri hljóðum Þetta rottugríma, sko Já, rottugríma Manstu, barnaræningin rottur Já, alveg rétt, sko, ég mínir hesta, það einhvern veginn svolítið krútlegri dýr Já, ég ekki með það, sko, að ef maður segist þau eru með rottubók að bara Sérstaklega eldra fólk að bara Já, því hryllir bara Já, hryllir við, sko, en ég með smá svona vídeo sem ég sendi á skólana þar sem ég búið að taka mynd sko vídeo af sko eyðimerkurrottum í gæludýrabúð. Já. Og þar sést hvað þetta geta verið fallið dýr sko. Einmitt. Þannig að þetta en þar geta verið grimmar. Já. Og þess vegna valdi ég rottur sko. Það einmitt. En það var svolítið gaman að það var fyrsta þær eru svo nýkomnar út sko. Þær komu bara út núna veist, fyrir viku. Fyrir viku. Þannig að nú erum maður að fara að fá svona fyrstu hvað segir maður bókrínina og hérna viðbrögðin og það bara frábært veist, það var nefnilega einn hérna vinur sem sagði að barnaræningin væri sturluð spennubók já sturluð spennubók já það nú ekki amalegt að fá þannig þú fékkst nú líka eitthvað já ég hef haldið vöku fyrir fólki fyrir börnum ég veit ekki hvort það gott eða vont en börn neita að fara að sofa fyrir þau klára bókina og það er nú held ég bestu meðmæli sem að getur fengið já nei sturluð spennubók eina betri sko það aðeins betri meðmæli sko Ég heyri það strax að það er ákveðin spenna hérna í gangi. Já, ég held að við séum bæði búin að brynja okkur svona ákveðin hátt, sko. Já. Það að hennar bók fái góða gaggríni er ekki árás á mína bók. Nei. Skilur þau, hún getur lifa sínu lífi og mín bók lifi sínu lífi. Já, við stefnum bara að því að vera með tvær bestu bækunar. Bestu bækunar, já, við stefnum að því. Í jól, ekki í ár, Já, því þetta náttúrulega svolítið mikil bundið í jólin, það hefur bara þróast hann hérna á Íslandi. Já. Það er aðal bókavertíð. Já, ég hef gefið út á vori og það er ekkert umtal og engin hreyfing og ekki neitt, sko. Nei. Það er svona ákveðum óbreið. Já, en þetta er náttúrulega svolítið erfitt fyrir bækur, eða sko fyrir höfunda, þetta... að það að allir gefi út á sama tíma. Það náttúrulega gerir það verkum að það bara erfitt að halda haus í flóðinu og tínast ekki og drukna ekki bara. Það er fullt af góðum bókum sem koma út en svona, veist, það bara eðlið að svona ákveðnir hlutir fljóta meira veist, á öldunni. Sko. Og þetta er náttúrulega einmanalegt starf sko sitja við að skrifa bókina og svo náttúrulega vill fólk fá athyglina og þurfa svo að breytast í businessmann þegar já. Þú veist ég held að sé ekki auðvelt fyrir alla sko það ekki allir sem eru svona til í þennan slag eins og við sko nei það hjálpar örugglega sko leikhúsbakgrunnurinn og þetta gæti ég trúað já líka... við höfum þurft að selja okkur eigin leikrit og leiksýningar sko já og það hjálpar já. Og það er bara þetta er náttúrulega æfing og við vitum bara að það er partur er bara... af því fyrst býrðu til vöruna og svo þarf að selja vöruna Og það eru sumir sko listamenn sko sumum finnst þetta svona einhvern veginn ekki eiga heima með listinni að vera svona útvortis og auðvitað virkar þetta sem ákveðin sjálfum gleði. Veist að vera alltaf hérna sjáðu bókina mína en það verður bara Já en þetta er bara sjálfsbjargar viðleitni fyrst og fremst myndi ég segja. Þetta er tvennt sko. Já. Sko, mér langar að vera í fyrsta sæti á listanum, mér langar að sjá, sko, nafnið þitt, númer eitt, þú veist, ég við ekki hérna það. Já, ég hefði það. En, sko, svo er hitt að ég er að reyna að lifa á sig. Já. Og hún alltaf líka núna. Mm-hmm. Við erum ekki fastri vinnun einstaðar, við erum ekki með föst laun. Nei. Og það skiptir öllu máli fyrir
afkomu okkar á næsta ári hvernig bækurnar seljast í ár. Já, auðvitað. Og það bara við ætlum ekki að afsaka okkur fyrir það. Nei, heyrðu, en ég ætla bara að tala sem þetta bækurnar. Var samt eiginlega. Þetta var bara einlöng afsökunarræða. En hérna sem mig langaði svolítið hérna líka að fjalla veist að því mín bók þetta svona fyrir 8 ára og ég myndi segja bara alveg upp í 15, 16 og fyrir fullorðna. Þetta bók, Björk. Hvernig ætlar að hætta að tala þetta? Ok, takk fyrir. Herði. En þetta sem mér langaði þetta svona Black Beauty meets Warhorse. Já, já. Þetta bara örlaga saga meri, þetta sagt annars vegar út frá sjónarhorni hestins og hins vegar út frá sjónarhorni hérna eiganda sem 15 ára Úlingsstúlka já. Og fjallar að hún tekin og farið með hana hinum einn á landið og hvernig hún reynir að komast heim. Já. Og hérna, svo þetta líka, svo langar mig líka bara, ég finnst svo frábært að sé loksins komin bók þar sem íslenski hesturinn í forgrunni. Þetta sko okkar besti vinur síðan við fluttum hingað, veist, á vikingatímunum. Mm-hmm. Hann hefur haldið í okkur lífinu, hann hefur þjónað okkur, þetta stórkostleg skepna. Já. Og hérna, mér þykir bara svo vænt að vera að segja frábæra spennu og örlega sögu íslenska hestin og kannski á sama tíma auka aðgengi barna og úlinga að hestunum okkar, að skilja hann betur og kunna betur að meta hann, því að nú er bara allast upp kynslóðir sem að kannski mörg hver þekki ekki hestin okkar. Ertu ekki að fara í samvinnu við alls konar hesta? Jú, Horses of Iceland og hérna, og það komið svona félagshús í borginni til dæmis sem hún getur tekið hest í fóstur. Já. Þannig að núna getur nálgast hestamennsku án þess að foreldra þínir eigi hesta. Einmitt. Og það ekkert margir sem að vita þetta. Nei. Þannig að mér finnst bara svo frábært að vera komin með bók íslenska hestin okkar. Björk alltaf bara sendi herra hests. Já, nei, ég tek undir það og ótrúlega fallegt að það sé loksins orðin til saga sem já. Gerir þessari merkilegu dýrategund skil. Já, já. Sko, ég var stríðinni með að þetta væri barnabók. Sko, við vitum hérna 6 ára krakka sem að hafa lesið hana eða lesið fyrir og lesið með sem er bara, þau gátu ekki hægt en hún nær upp í 15, þetta er eina sem fáu bókum sem nær, já, upp í 15, þetta er ein besta barnabók sem ég hef lesið, sko. Já, spannar þennan víða. Já, ég bara mæli með fyrir alla, sko. Já, Hulda Geirs í morgun útvarpinu, hún fílaði hann í botn. Já, hún táraðist og allt saman. Já. Hún er líka bara 15. Æðislegt, en svo segir, það náttúrulega önnur dýrategund sem kemur samt við sögu í barnaræningjan. Já, þetta framhald, sko, já. Af draumaþjófunum. Mm. Og þetta saga, sko, draumaþjófunum var svolítið pólitísk, ég var svolítið upptekinn af Trump. Já. Hvað hann frábær og aðeinslegur. Og hérna, síðan, þegar ég var að skrifa þá bók, þá bjóðu til fjölskyldusögu aðalpersónuna sem heitir Eirdís. Eirnastóra aðalbarn Guðfalli Rottudís, við langt að segja hann að breyti Eirdís. Og í þessari bók þá er hún svona í og með að leita pappa sínu sem hún hélt að vera í dáinn, sko. Já. Og að berjast við barnareiningar sem, sko, eins og við sjáum, sko, þá er hann að ræna börnum hérna. Einmitt. Til að ná valdi á foreldu þeirra. Akkurat. Það er náttúrulega í fyrra var það inspired by, skilur við, ástandi á landamærunum í Bandaríkjunum. Bandaríkjunum, einmitt. Það öll pólitík er fyrir því núna. Já. Núna er þetta bara... Sturlaður hasar. Sturlaður spennubók. Já. Og mjög fyndin, sko. En það er það sem að mér finnst, og nú ætla ég að hæla aðeins hérna með svolu höfundinum, en það sem mér finnst gera hans bækur svona góðar er það að hann kann ofbóðslega vel að gera þétta og góða sögu, hann er með mikið funnybone og það er mikið fyndið í bókunum, en undir niðri er dýft. Einmitt. Og verðmætt umfjöllunarefni og þegar að þetta þrennt svona kemur saman, þá verður til eitthvað sem að fleytir ekki bara kellingar, heldur hefur eitthvað svona. Takk fyrir. Fylgir kvirir, þetta er svo sannarlega. Og vonandi verður draumaþjófur, Björk las draumaþjófur og sagði bara, þetta er leiksýning. Já. Bara risa söngleikur. Já, við erum að vinna í því. Kannski enda báðar þessar bækur og svið. Þessi átt að verða bíómynd, sko. Já.
svo bara nefndi ég, sko það tekur svo langa tíma og hversu svo mikið pening. Já. Þannig ég hugsaði byrjum á bókinni. Byrjum á bókinni. Þá get ég bara sagt þetta er hugmyndin. Já. Gerðu svo vel. Og þannig að þetta verður þvílík stórmynd sko. Já. Þetta er rosa vesen. Þetta á eftir að selja íslenska heiminn út allan heim. Íslenska heiminn, íslenska hestinn. Íslenska, já. Þetta æðislegt bara til hamingju með bækurnar og ég hlakka til að fylgja með ykkur klifra með sölulistana og svo sjá leiksýninguna og bíómyndina þegar það kom. Já. Takk fyrir komin í fastasandinn. Takk fyrir okkur og bara taka á móti okkur. Nú förum við bara út og tekum á Akureyri. Heyrðu, já, heyrðu ég var að segja það já. Er sko tilboð á bókunum í Emilsson. Já. Og í dag föstu dag en þegar þátturinn sýndur þá það liðið. Já. Hann Emilsson við var að tala við þau ætla að framlengja tilboðs verðinu. Já. Já. Fram yfir helgi. Og já og áritaðar bækur. Og við erum að fara núna áritaðar bækur og. Þannig að kaupa helgina og fara áritað og afslætti. Gott að koma. Litlega gleymdu. Takk fyrir komuna. Takk fyrir. Takk fyrir okkur.